Jadi, yarekko jama-jama bermusim, pada-padanna yaseng assangking, engka musim, yaseng bermusim, engka wettunna. De nasitau matteru-teru de massangking. Itu namanya bermusim. Yakko punnaiki jama-jamang marejjing, bermusim, menurut ane gurutta pappikie, tetteki ritu mannia ri wenninna Ramalang untuk mappuasa baja. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه أجمعين. Hadirin hadirat jamaah subuh yang semuanya dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama, loni maina kepada sukkuru mappuji ri sesena tu Puang Allah Ta'ala. Nasaba pammase simatana ritu ri maneng. Alhamdulillah, nassabari natopadangka ritu hadere ri lalenna iye subuh mabbarakkae dan telah kita laksanakan kewajiban kita semua, iyanaritu sempajang subuh ini sebagai jamaah. Mammagi-magi ritu Puang Allah Ta'ala natarima lempu sininna ibadata, nancaji saba natopada salama ri lino makkotoparo salama ri sarimunrinna ritu Puang Allah Ta'ala. Salawat dan pappassalama sukku manennungeng massare ri malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah, menurut informasi bahwa Ramadan untuk tahun ini Muhammadiyah sudah menetapkan hari Sabtu 1 Ramadan. Sementara yang umum atau NU belum menetapkan, tapi menunggu penetapan secara resmi Menteri Agama Republik Indonesia, insya Allah sebentar juga akan diadakan. Jadi hari ini sebentar sore itu nanti diadakan ru'yatul hilal di berbagai titik di Indonesia. Nah, setelah itu nanti dilakukanlah, dilaksanakanlah sidang isbat untuk menentukan awal Ramadan atau 1 Ramadan. Tentu sininna to malebbi ke hadir, untuk 1 Ramadan ini, saya kira paling aman yakko mengikuti pemerintah saja. Nasaba tentu di situ engka manenni koro ahlinna. Ya, semua di situ ada pakarnya, engka koro ahlinna ro. Ada dari berbagai disiplin ilmu, sehingga iyaro idi sebagai warga Indonesia, sininna to malebbi ke hadir, cukup menunggu saja. Aja si to sappa cara bagaimana menentukan awal Ramadan. Apa mega tu makkukue cara-carana tauwe, napake mupi cara-cara marioloe. Padahal sekarang sudah canggih. Ye, canggih manenni iyaro ala'e. Tapi masih ada orang yang menggunakan cara-cara klasik, ya, cara-cara mariolo. Ya, sudah dianggap, ya, senang, ya, ada yang sudah bagus kita gunakan. Sininna to malebbi ki hadir, Ramadan itu merupakan sitogo-togenna hadiah langsung, ya, dari Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk umatna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, untuk kita semua. Ri makkedana Puang Allah Ta'ala, "Syahru Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan." Jadi, to sukkur maraja sesena Puang Allah Ta'ala, yakko naremufaki kesempatan Puangnge untuk mendapatkan bulan suci Ramadan. Nasaba pammase maraja pole sesena Puangnge, yakko yulle mupa ritu rate uleng Ramalang. Banyak orang yang sebenarnya masih mau mendapatkan bulan suci Ramadan, tapi engkani tu lili pammasena tu Puang Allah Ta'ala. Olehnya itu, perluki syukur maraja sesena Puang Allah Ta'ala dan mempersiapkan diri supaya ro matu narekko tama Ramalang betul-betul kita bisa melaksanakan ibadah dengan maksimal, insya Allah. Makanya persiapan awal itu mesti pakanjaki aro mentalta, semangatta. Iya. Untuk muttamai ritu uleng Ramalang. Ya. Mesti aro mariuki. Ya, makanya harus selalu kita sampaikan, selalu kita memberi motivasi kepada seluruh umat Islam supaya itu weddingi mattongeng-tongeng. Makkasiwiang matti, insya Allah, okko lalenna uleng Ramalang. Jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di dalam bulan suci Ramadan ada ibadah-ibadah khusus. Iya. Nomor seddi ibadah yang khusus itu adalah puasa Ramadan. Iyaro puasa Ramalangnge ibadah khusus dan sifatnya wajib. Wajib iyaro ripapole puasa Ramalangnge. Nah, ada hal yang perlu kita perhatikan okko tujunna puasa Ramalangnge. Pertama, iyanaritu masalahna niatna puasae. Saya kira ini penting kita ulangi kembali, kita segarkan kembali, pakanjaki paimeng, paringaratta. Makkeda iyaro ko puasa Ramalang, mesti ritu manniaki ri wenninna uleng Ramalang. Itu catatan. De nawedding mannia tau mappuasa Ramalang, iya ko essoi. Harus di malam hari. Ategana wettunna mappammula labu'na matanna essoe, gangka ritu sebelum mompo pajjarengnge, iyarega sebelum tama subue. Di situ waktunya, hadirin saya muliakan, mannia tau mappuasa. Sebab iyaro puasa Ramalangnge termasuk puasa wajib. Nah, sininna puasa wajib e mesti ritu manniaki ri wenninna, sebab engka tu eppa puasa wajib. Nomoro seddi puasa Ramalang, yang kedua puasa tinja, biasa mattinja tauwe, itu wajib juga. Yang ketiga adalah puasa kalla, massulu kalla. Yang terakhir adalah puasa kafara. Jadi empat tu. Sininna iyaro puasa wajib e harus wenni ritu nannia tau. Termasuk senna puasa tinjae, ya, puasa tinja. Nah, mattinjai. Ya, ko naseng de'to napittoka ula sawah. Ya, mappuasa, Pak. Sebab mate ni, ya, mate ni wenni. Ya. Itu wajib napapole si to malebbi ke hadir. Ya. Jadi itu. Kemudian yang seterusnya puasa kalla. Ko massulu kallaki, suluri kallata ro puasa Ramalang yang lalu. Itu juga kita harus berniat di malam hari. Makkumutoro puasa kafarah, puasa denda. Iya. Jadi niat puasa itu harus di malam hari. De nawedding manniat puasa tauwe untuk Ramalang, puasa wajib, yakko essoi. De napada ko puasa sunnah bisa. Yakko puasa sunnah sebelum loro, wedding mupa manniat tauwe. Selama iyaro de'pa gaga tama ku tigerota, mappamula mompo'na pajjarengnge, iyarega mattamana subue, weddikki laleng tigerota de'pa gaga tama, itu masih bisa kita berniat puasa sunnah hari itu. Tapi kalau puasa wajib tidak boleh, harus di malam hari. Wenni pattu manniat. Iyantu nassabari pokok sara'ta ko Ramalangnge terutama, rata-rata iyaro mapparingerrang pada manniaki mappuasa baja. Itu yang dan itu luar biasa manfaatnya. Dan itu penting hal untuk selalu dilakukan. Sebab maderri memeng to iyaro takkalupaki. Yallupai manniae. Olehnya itu narekko makkedani foga sara'e, pada manniaki mappuasa baja, manniani. Nawaitu shauma ghadin an adai fardhi syahri Ramadhana hadhihi sanah lillahi ta'ala. Atau meloki pabbasa Ogi, uniakengngi mappuasa Ramalang baja parellu karena Allah. Nah, jadi yakko suroki manniat, langsung manniat. Aja tosi to gora, ko de caui. Pada manniaki mappuasa baja nasa ko de caui. Manaka ko de caui. Nisuroki manniat, de nisuroki mappuasa. Seandainya makkeda pogau sara'e pada mappuasaki baja, cocok. Ko de caui. Iya. Iya. Isuro maki manniat. Jadi, manniat ni. Manniat ni. Ya. Sininna to malebbi ke hadir. Nasepikko pale, yakko bajanna ro masessaka baja majjama, wedding muka ga manniat mappuasa wenninna, pa wettu assangkiang makkokkoe. Jadi begini, ini passangkie tabe. Apa wettu assangkiangngi, termasuk pekerjaan berat itu adalah massangki. Jadi, yarekko jama-jama bermusim, pada-padanna yaseng assangki, engka musimna yaseng bermusim, engka wettunna. De nasitaung matteru-teru de massangki, itu namanya bermusim. Yakko punnaiki jama-jamang marejjing, bermusim, menurut ane gurutta pappikie, tetteki ritu manniat ri wenninna Ramalang untuk mappuasa baja. Tetap kita harus berniat. Ya, moto-moto manre subuh. Tapi si itu malebbi ki hadir besoknya itu, mattengngangngi massangki, we, pole teppole. Amo ajena de to naulle makkai. Maga ko naseng de le maringkai. Mate ga ko makkoiye. Bisa buka puasa, tapi harus diganti nanti di luar Ramadan. Nasuluri iyaro saliwenna matu Ramalang. Ya. Tapi iyakko makkoro jama-jamangngi bangsana di kumaiye, aja to mappassadia memeng pappabuka tengah soe, tengah hari. Pabiasa tongka iyaro nessang memeng jaregenna. Nessang memenni doko'na. Oh, itu ndak benar itu. Madosaki ko makkukiro. Madosaki. Ya, irita tu makkeda de gaga to gaga, kenna ka de to gaga, ya, hati-hati. Memang ko ri lino depa, tapi ri seri murinna Puang Allah Taala bahaya. Ajakkammana gara-gara iyaro isappa iyaro dalle ero, justru abala pole. mannia, wajiki mannia ri tu wenninnaro untuk mappuasa baja, tapi ko tiba-tiba hadirin saya muliakan, de siseng le marigagae, mamata malas, masolani bas, atau manrasa-rasani ko masessa ladde'ni. Maka dibolehkan untuk narusak puasana iyaro essero, tapi harus nasellei matu ko labu uleng Ramalang. Itu harus seperti itu. Ya, itu kalau pekerjaan bermusim. Ya. Nah, tapi itu tadi ya, ajana to siassureng dokota, doko nanreta. Maka lupa doko nanrena. Ya. Berarti itu berdosa kalau seperti itu, ya. Madosa ki asenna. Ya, madosa ki. Ya. Sininna to malebbi ki hadir kemudian, iyaro wettutta mappamula mappuasa, narekko tamani subue. Magi fale nangke tella imsak. Iyatu imsak e sitongeng-tongenna tanda hati-hati. Pada to laona benengnge koki lampu merae, imsak itu adalah lampu kuning. Artinya wedding muki jokka, wedding mupaki lanjut, tapi hati-hati. Malluammani itu lampu merah, bahaya tu. Makkotoni riasengnge puasa, yakko imsak ni wedding mupa sitongenna. Sehingga narekko engka mupa anreta, engka na makkeda sekarang sudah masuk imsak. Makkeda ko engka mupa ritu nasu palekkota sitengnga penne. Pappurang sija. Ya, artinya engka mupa anreta, engka mupa minumatta, tapaccappuni masija. Nappa minuni masija, pa selesai. Sehingga insya Allah, sebelum iyaro mompo pajjareng, sebelum masuk subuh, selesaini iyaro anreta, selesaini inungetta, mappuasani koro wettuero. Aja tosi namasekani wettue, tiap aja massoleng. Sekarang sudah masuk waktu imsak, koe massoleng mupi anggota. Jadi ko masekani wettu aja na, appisauni, itu tanda kehati-hatian, ya. Ya, itu. Kemudian sininna to malebbi ki hadir, salah satu juga yang perlu kita perhatikan adalah ya kubukaki. Buka puasa. Itu disunnahkan untuk ipasija-sijaki buka narekko tamani wettunna mangaribie. Nah, aja tu makkeda, "Ah, deto payya, deto puru, deto maga," dan sebagainya. Bukan persoalan itu. Tapi narekko tamani mangaribi, isunnahke pasijaki ritu buka tauwe. Bukani masija. Nah, makanan yang paling bagus, yang paling sesuai kondisi seperti itu adalah ternyata karoma. Yaitu karomae, sicocok siseng itu narekko keadaanna lanro aleta wettuero, malemmaki, kurang makan, kurang minum, makanan yang paling sesuai adalah kurma. Makanya itu karomae magi nakko padang pasir, tuo, nasaba iyaro narekko mengadaki itu musafir perjalanan jauh, di padang pasir degaga anre-anre, biasa ro maderri nakenna tauwe lupu temmaka-maka. Maderri nakenna dekka temmaka-maka, furu tauwe, malemma tauwe. Nah, di situ banyak kurma. Nah, kondisi seperti itu, kemalemma lanro aleta, makanan yang paling sesuai adalah karoma. Makanya itu kita disunnahkan buka dengan menggunakan kurma. Ye, karoma jolo. Nah, jadi makanja narekko melo Ramalang, dipersiapkan memang dari karoma. Ye, karoma yang paling bagus. Tania peca. Ya, karoma. Ya, jadi makanja mutoro ko masijitae disiapkan itu kurma. Ya, untuk buka puasa bagi yang buka puasa di masjid. Iya, betul. Ya, itu bagus. Ya. Jadi karoma jolo. Purapi matu massempajang mangaribi, nappa itambaiwi nanre. Karena itu bisa, hadirin saya muliakan, menyegarkan badan. Narekko yamba memang sebelum naro, sebelum mangaribi, langsung nanre itu bisa, hadirin saya muliakan, itu maderri de naulle marigagai tauwe. Namba memang ni telluppenni nanre sebelum mangaribi. Sebelum massempajang, masessani. Magi tu naseng de' ulle lo mattarawe wenni. Naseng magi de' ulle marigaga. Kan itu hadirin saya muliakan, ko kosong ilanro ale, wettatta ro tiba-tiba ipabukei, masessai keadaanna kasi. Jadi harusnya itu ipancing-pancing jolo cedde, kemudian pura pi ero nappa itambaiwi. Pura mangaribi insyaallah. Sehingga iyaro ko matu loki mattarawe, wedding maringa-ringa iyaro ipapole tarawe. Ya. Kemudian ibadah khusus yang kedua adalah tarwih. Dalam bulan suci Ramadan itu khusus sempajang tarawih hanya kita bisa dapatkan dalam bulan suci Ramadan. Degaga saliwenna Ramadan. Tarawihta insyaallah, ko masijita yang Masjid Fajar terutama tetap seperti tahun sebelumnya, yaitu tarawih 20. Tarawih 20. Magi na tarawih 20 dipake? Dan karena itulah sebenarnya, pertama karena Pangulutta Umar bin Khattab itu melakukan itu. Yang kedua sebenarnya, yang paling banyak dilakukan tarawih itu adalah tarawih 20 di berbagai negara di dunia ini. Paling mega itu mala tauwe, yaitu tarawih 20. Iya. Kenapa? Yang magatosi pale arua rakanna. Sebab dua rupa tauwe, engka mala 20, engka to mala arua rakanna. Ternyata ditemukan itu ada seorang peneliti menemukan bahwa nateliti ero berbagai negara di dunia, negara Islam. Ternyata yang paling banyak mengambil delapan rakaat adalah negara Republik Indonesia. Paling mega. Engka muto nalolongeng iyaro penelitian ko daerah Jeddah, mala arua, ternyata iyaro pammulaingngi koro tau pole muto Indonesia. Jadi iyaro tau Indonesia napuji ladde arua rakanna. Napuji ladde. Ayyamero bawa jangan sampai idimi Indonesia mega mala arua, di tempat lain tidak. Kemudian di Indonesia juga, okko Indonesia, saya pernah baca sebuah buku, bukuna Profesor Doktor Kiai Haji Mustafa Yakub, ya, almarhum, yang mendapat sanad hadis Sahih Bukhari. Ya. Beliau menulis dalam bukunya itu bahwa tarawih di Indonesia pada awalnya adalah 20 rakaat, baik NU, Nahdlatul Ulama, yarega Muhammadiyah. Jadi pendiri NU, Kiai Haji Hasyim Asy'ari itu 20 tarawihna, 20 rakanna. Makkumutoro Kiai Haji Ahmad Dahlan pendiri Muhammadiyah, itu juga 20 rakaat tarawihnya. Jadi de' gaga bedana tu ya. Ya, ko meloki mita sejarahna, yasengnge tarawih ko Indonesia itu sama 20 rakaat semuanya. NU, Muhammadiyah, 20 maneng rakaat tarawihna sininna to malebbi ki hadir. Nanti belakangan baru ada perubahan. Olehnya itu, idi kumaye, ku masijita terutama Masjid Fajar Tete Aji dan secara keseluruhan Desa Tete Aji Polewali, kita harus selalu pertahankan ini untuk selalu melaksanakan 20 rakaat nasaba magi. Maladde sisalana appalanna sempajang tarawih aruwae rakanna sibawa 20 rakanna. Pa biasa to ka makkeda pada-pada muitu nasa appalanna. Pada-pada mui nasa appalanna arua rakanna sibawa 20 rakanna. Wah, ini susah diterima. Saba ku bangsana di paggalungnge, engka galutta 8 hetto. Engka to bali bolata 20 hetto galunna. Kira-kira kega mega gaba napenre? 8 hetto atau 20 hetto? Hah? 20 hetto? Kega tapitte, Ibu? 8 hetto siba 20 hetto? 20. Iya ko mabbicara galukki, napitte 20 hetto. Tapi ko mabbicara tarawih ni, maderri ni kena mappikkiri. Asena tu ya 8 hetto. Jadi madodo iyaro reketta hadirin semuanya, iya ko reke-reke lino, iya maneng maega melo yala. Tapi sisenna reke-reke akhera, samanna ipuji iyaro ceddero. Padahal hadirin yang saya muliakan, perlu banyak bekal, persiapan untuk kehidupan akhirat, nasaba iyaro kehidupan akhirat degaga paggangkanna. Temmakkiwiring, temmakkicappa atuo-tuongeng akhirat. Dunia ini hanya sementara, cinampe maki bawang. Jadi sebenarnya tidak terlalu perlu banyak itu persiapan. Yang paling penting kita persiapkan adalah kehidupan akhirat nanti, insya Allah. Olehnya itu, sining to malebbi hadir, selama gala-galaki, selama disi-disiki, ala memang ni 20. Apa engka tu matu sewwa wettu de nulle malai 20. Bahkan de nalolongeng ramalang saba mateni. Jadi hadirin yang saya muliakan, jami mana selama magalaki, aperraki, nasaba de nulle tettong mitta, tudakki de namarigaga. De namarigaga massempajang tudang tau mattarawe, apalagi sempajang sunnah, bisa itu Bapak Ibu, pilihan. Iya ko sempajang sunnah pilihan. Bisa berdiri, bisa duduk. Mum, asa malolo mupa, wedding muka ga tudang, wedding. Iyami ro batu magala mupi taunna, sehat mupi taunna, naluru tudang massempajang tarawe, sitengnganami sempajanna to makkedde nalolongeng appalanna. Iyako alarapanna 100 appalanna ko makkedde tauwe, tettongi tauwe, iyako massempajang tudakki nato magala mupa, 50 mani persen ilolongeng appalanna. Nah, bagi duanna mani. Jadi olehnya itu, tapi bisa hadirin semua, iyanna mua narekko ozoroni, tenre mettoni uttu'na, dadani atau masessani ritu bitinna, de naulle makkeda, makkeda meskipun dia sholat dalam keadaan duduk, sama pahalanya ketika orang masih berdiri, nasaba madising mupi ero. Jadi olehnya itu, sining to malebbi ke hadir, pangessa aleta, persiapkan aleta makkeda, insya Allah, Puang, tatulunga kasi, melo ka mala 20 siuleng, tarawih 20, ilalenna iye uleng ramalang, insya Allah. Pasti nariki Puang Allah Taala iye. Ko iye Puang, iya ko cau ka makkeda tudakka. Yang penting aja talari, aja tadde, aja tarewe ri bolata, apa dena tu. Apa iya ko kumani bolae, pale lo maniki lewu, lo maniki ritu menonton dan sebagainya. Ya, insya Allah usahakan ye, lana uleng ramalang ye, betul-betul kita ini siap untuk melaksanakan ibadah, baik ibadah wajib maupun ibadah sunnah, insya Allah. Saya kira ini yang kami sampaikan dan saya ucapkan selamat menyambut bulan suci Ramadan tahun ini. Mudah-mudahan kita semua diberi kesehatan oleh Allah. Tuma disi-disi maneng, atau pada engkaki makkasiwiang ilalenna uleng ramalang secara maksimal, insya Allah, sehingga kita betul-betul mendapatkan ridho dan ampunan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terima kasih atas segala perhatiannya. Mohon maaf atas segala kekurangan. Wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.